Ég heiti Hildur Ösp Þorsteinsdóttir og ég var í ofbeldissambandi í tæplega 18 ár. Sambandið einkenndist af miklu andlegu og líkamlegu ofbeldi þar sem hann var alltaf að vera við stjórnina og hlutirnir voru gerðir eftir hans geðþótta. Það var mikil drykkja sem ágerðist með árunum og var komið í daglega drykkju síðustu árin. Þar sem hann niðurlæði mig andlega á hverjum einasta degi og barði mig oft. Hann var ekki ofbeldisfullur til að byrja með og bara mjög góður, örlátur, skemmtilegur, gat verið mjög skemmtilegur. Svo smá saman fór að bregða svona skapofsaköstum þar sem hann kannski rauk upp á sig ég hafði nokkra hugmyndum af hverju. Líf mitt snerist algjörlega hann, að halda honum góðum, að þóknast honum, að passa upp á hann. Passa að gera hlutina rétt þannig að honum liði vel. Og það eru nokkur atriði sem sitja mjög mikið í mér. Og það í fyrsta lagi var árið sem við byggum í Barcelona sem byrjaði með leiðindum upp í eldhúsi þar sem hann byrjaði að hreyta í mig og var svo byrjaður að berja mig líka. Og ég ákvað að hlaupa undan honum niður á næstu hæð og með hann í eftirdragi og öll börnin og hann lét höggin dynja á mér. Hann barði mig til dæmis svo fast í eyrað að það blæddi út eyrað á mér og ég næði að hlaupa inn í fataherbergið þar sem ég dett á gólfið og leggst sný mér yfir á bakið og hann sparkar svo fast og ber mig svo mikið á magasvæðið að ég man að ég lá og hugsaði hann hlýtur að vera búinn að googla það hvernig á að berja þannig að maður hljóti innvortis meiðsli. Á meðan að ég var að hugsa þetta voru börnin hrópandi, hættu að berja mömmu, láttu mömmu í friði. Annað atvik sem situr í mér, þá vorum við í vinnuferð í London. Við vorum komin upp á hótelherbyggi og hann vildi fá kynlíf sem ég neitaði honum og það fauk svo í hann að hann fór klofið yfir mig og tók mig hálstaki og ég fann hvernig andardrátturinn var að fjara út. Þá fór ég að hugsa til barnanna minna. Og það var eitthvað sem gerðist innra með mér að ég náði að grípa hnén, náði að taka hnén upp á brjóstkassann og spyrna honum í burtu með hnjánum. Ég var svo skelkuð að ég hringdi á hjálp niður í lobby en þegar starfsmaðurinn kom þá stóð hann með steittan hnefa á bak við hurðina og ég var svo hrædd að ég afturkallaði aðstoðina. Og enn þann dag í dag finn ég fyrir áverkunum. Svo þriðja atvikið sem situr mikið í mér þá hefur verið að koma heim frá New York. Hann var búinn að drekka alla leiðina heim og allavega ekki verið kominn heim svona milli 6 og 7 og hann vildi halda áfram í partíinu. Þannig að hann fór beint inn og kveikti á tónlist. En þegar ég sá hann þetta væri ekki í boði og lækkaði niður í tónlistinni, þá stökk hann inn í eldhús og birtist með stóran hníf sem hann hljóp á eftir mér inn ganginn og ætlaði bara hreinlega að stinga mig. En það gerðist eitthvað í hausnum á honum sem betur fer þegar hann sá skelfingarsvipinn á stelpunum sem hann stóð ennþá inn í anddyri í úlpunum og voru bara rétt komnar inn. En þetta atvik situr mjög djúpt í mér og líka í stelpunum okkar. Rauðljósin hefðu átt að kveikna hjá mér snemma í sambandi við drykkju. Það endaði yfirleitt með leiðindum, hann var hreytandi í mig, ónotum og eftir þau kvöld leið mér yfirleitt bara mjög illa. Þegar elsta stelpa mín var 7 ára gömul, þá hafði staðið yfir ofbeldi og þá tók hún mig afsíðis og grátbað mig að fara frá pabba sínum. Og hún sagði orðrétt, lífið verður svo miklu betra, mamma, ef það verður bara við. En ég þorði ekki að fara. Það var alveg rosalega erfitt að heyra hann að segja þetta. Á sama tíma mig langaði sjálf svo mikið að fara. En ég var svo hrædd við hann og allar hótanirnar að ég lét ekki verða af því fyrr en 8 árum seinna. 8 árum sem fór stöðugt versnandi í andlegu og líkamlegu ofbeldi.
Ekki óttast það sem tekur við þegar þú ferð úr ofbeldissambandi. Lærðu að þekkja rauðu ljósin.